Hai bayabrok, norok bo YouTube channel khulokna muchungo o 2020 o hwnkhe very good decision, tamni hwnkhe tabuk omo hai 2020 ni jora o tabuk digital ni jug, digital marketing ni jug. So norok bo jodi no YouTube channel khulokna muchung tongo, nongni personal account khulokna muchung tongo hwnkhe, so very good decision, nongni bagwi belai no kaham wngwi mano, tamni hwnkhe tabuk hai omo hai jora o jani jani omo hai personal account ba personal YouTube channel so tongnani nango. So chwng tini details o saimanlainai YouTube channel bo topic no twi khuloknai, tamni bagwi khuloknai, bomo hai khe khulokha hwnkhe chini YouTube channel growth khaimanai bwskango. So chwng omono twiwino tini kok salainai, nai tongdi norok puilano hai tei paithak jora. Hwnkhe video suru khainani swkang norok ani channel o puila phai tongo hwnkhe subscribe khaina ta pokdi tei bell icon no press khai all notification bell no on khaidi, tamni hwnkhe ang omo hai knowledgeable video upload khaikha hwnkhe nongni aro jotono slai swkang sogwinani bagwi. Phaidi hwnkhe dolrok chwng kaham khe saimanlainai YouTube channel khulokna swkang chwng tamono saimanani dorkar. Ek number nwng topic choose khaina nangnai. Phiya topic choose khaina swkang ang norokno kaisa kok sana muchungo. Topic choose khai phano nwng nini interest topic no choose khaidi. Amtwi ya je bui vlogging khaikha hwnkhe ang bo vlogging khainai, bui tech channel khulokha hwnkhe ang bo tech channel khuloknai, bui comedy channel khulokha hwnkhe ang bo comedy khainai, bui short film channel khulokha hwnkhe ang bo short film khainai. Amtwi ya buini nasigwi ta swrwngdi. Buini nasigwi swrwngdi, like this nini je interest tongmani, a jinis tano nwng apply khaidi. Tamni hwnkhe dolrok nwng YouTube o success wngna hwnkhe haino success wngthaya, video dakhaino success wngya. Bui uansukmano je YouTube o rang ajinani onek kwlai, kwlaiya dolrok. Oro bo nwng mehnat khaina nangnai, oro bo nwng kosto khaina nangnai dolrok. Tamni hwnkhe je jagao kosto kwrwi, a jagao nini sinijakmung bo tonglak. Nwng je jagao kwlai bai wng thango, aro nini sinimung bo tonglak dolrok. Hwnkhe dolrok nwng o jagao sinimung jodi ni YouTube o nwng YouTube ni hoite nini sinimung no jodi sinijakna muchungo hwnkha hwnkhe dolrok nwng tamo khaina nangnai, nwng kosto khaina nangnai oro bo kisa. Tamni hwnkhe dolrok nini interest se kwrwi aro hwnkhe nwng bahai khe success wngnai. Hwnkhe dolrok YouTube khulokna swkang chwng tamo nang, ek number chwng topic nango. Topic ni pore nwng a topic o nini interest toda tong, nwng a jinis tano saimana nango. Hwnkhe dolrok nwng bahai khe nini interest no find out khainai. Ang kaisa example norokno riwi phunuknai dolrok. Nwng travel khainani hamjago ba nwng beraio hwnkha hwnkhe nwng vlogging channel khulogwi mano. So nwng ayang oyang thangkha hwnkhe nini je thangmani beraimani nwng a jinis tano twi vlogging khai mano, nwng kwtal kwtal jaga phunugwi mano bororokno. So vlogging tabuk Tripura o onek famous wng tongo, tamni hwnkhe onek naijago, onek views phaio. So omo hai khe nwng jodi nini interest a jagao tongkha hwnkhe nwng omo hai khe nwng vlogging channel khulogwi mano, nwng beraio hwnkha hwnkhe nwng vlogging channel khulogwi mano. So dolrok tei kaisa hwnkhe nwng comedy, kaisa borokno nwng nini kok sama baino nwng mwnwi ri toni mano, ba nwng hasi khusi khe toni mano, hwnkhe nwng tamo khai mano, nwng comedy channel khulogwi mano dolrok. Omo hai khe nwng nini je samungni related nwng channel khulogwi mano. Hwnkhe bwrwi rok hwnkha hwnkhe tongo ri bwthai saina kwrwng, hwnkhe dolrok nwng nini je ri bwthai tongmani nwng o jinis tano nwng borok wngkha YouTube o post khai ri mano ba YouTube o video upload khai mano, nini je ri bwthai swnamjak o jinis tano nwng upload khai mano YouTube o. Omo hai khe nwng nini je samungni related nwng khai mano. So baksa tongo makeup khaina kwrwng, hwnkhe borok hwnkhe makeup no twiwi khulogwi mano. Omo hai khe baksa mamui songna kwrwng cooking ni. So omo hwnkhe cooking ni nwng channel kaisa khulogwi mano. Omo hai khe nini je samung, nwng je samung khai tongmani related, nwng o samungno twino nwng YouTube o bo phaidi. Nwng je samungno twi kaham khe sai mano, a samungno twino nwng YouTube o bo nini channel khulogdi. Hwnkhe se nwng success wngwi manai. Hwnkhe se nwng bwskango bo nwng problem wng glak. Tamni hwnkhe nwng je samungno khaio, a samung nini thani knowledge tong tongo. So amoni gwnwi problem phai manglak, phai glak nini thani o. So nwng je samungno khaio, a samungno twi nini kunu sai si maya, nwng kunu sai si maya hwnkhe nwng bahai khe a samungo nwng growth khainai, nwng bahai khe video swnamnai. So nwng koyekta swnamwi mano video, dui, tin, charta swnam mano. So aboni pore hwnkhe nwng topic si manya wng thang sinai, bahai khe swnamnai. So omono twino ang norokno sana muchungo, nwng je samung khaio, a samungni related no nwng YouTube o channel khulokdi, hwnkhe nwng YouTube o successful wng manai, growth wngwi manai. So dati dati no nwng growth khai manai. Omo hai khe nwng channel khulogwi mano. Hwnkhe dolrok chwng sai mankha YouTube channel khulokna swkang chwng tamo tamo preparation nahana nang. So chwng o jinis tano twi chwng tini kaham khe sai mankha. So nongni o jinis tano twi nongni kunu doubt tongkha hwnkhe tola o comment khai swngdi, ang nongni comment no reply rinai. Omo hai khe, So next o chwng nailainai bahai khe nwng YouTube channel khuloknai. Practically ang norokno khai phunuknai. So norok next ni video no nasing tongdi, bahai khe nini phone number no verification khainai YouTube o. So o jinis tano swi ang norokno practically khai phunuknai YouTube o. So norok next video no nasing tongdi.